Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita awali pengajian kita malam ini dengan membaca Ummul Quran. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihil kiram wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat syai'un lillahi lamul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Malam ini kita melanjutkan pembahasan tafsir surah Al-Baqarah ayat 63. Ayat 63 semalam. Tafsirnya selanjutnya, apakah ketaatan kepada Allah harus disertai dengan ancaman? Pertanyaannya kayak itu kan. Semalam itu kan Bani Israel itu, Bapak dan Ibu, gunung tuh diangkat oleh malaikat atas izin Allah. Lalu gunung tuh diandak di atas kepala Bani Israel. Lalu diolah perjanjian. Jar Allah Ta'ala, peganglah teguh-teguh perjanjian ini. Perjanjiannya itu adalah supaya taat menjalankan perintah Allah. Itu kan perjanjiannya. Nah, sekarang ada seperti pertanyaan. Apakah ketaatan kepada Allah harus disertai dengan ancaman? Bukankah ini pemaksaan untuk taat? Jawabannya apa? Jawabannya serupa dengan menjawab pertanyaan yang diajukan kepada seorang ayah yang mengancam akan memukul anaknya bila ia tidak minum obat. Kalau anaknya kada minum obat, ini bukti kasih sayang ayah kepada anaknya. Karena kalau tidak diancam, hidupnya akan terancam, kan kayak itu. Jadi diumpamakan kayak itu. Jadi hanya sebagai ancaman. Dan itu istilahnya yang wayah ini, Bapak dan Ibu, adalah gertak sambal, kada bujuran. Gunung diangkat, diandak di atas kepala. Nah, ikamna taat kada kalawan Allah. Ini gunung nih di atas kepala Bani Israel tuh semuaan. Gunung diangkat, diandak di atas kepala. Ikam taat kada kepada Allah. Tapi bila kada taat, nah aku labuh. Nah, labuh bom. Labuh gunung di atas kepala, matian lemek. Tapi Allah tetap kada mau. Karena ancam memukul anaknya, kalau kada mau minum obat. Kamu abah pukulna, tapi bila kada minum obat, nah abah pukulna. Kada dipukul juga lah. Nah. Yang penting mau kada minum obat. Alhamdulillah anaknya tadi mau minum obat, kada jadi dipukul. Nah, kayak itu lah. Tapi kalau Bani Israelnya tadi kada masih, ya lemek juga lah. Dijatuhi gunung lemek kayak papai lah. Nah, dahulu ada film Kemos Papai lah. Nah, ya lah, film Kemos Papai teh. Nah, iyalah. Nah, nang lagi tipinya hitam putih, belum berwarna lagi nang kayak wayah ini lah. Itu Kemos Papai ngarannya. Harat bana Papai itu berdiri di atas rel kereta api. Datang kereta api nomor ranjah lemek. Nah, lemek lenyak. Nah, apa nilai? Lemek. Imbah kereta apinya lewat, berdiri pulang papainya. Nah,
itu hebat juga papa itu lah, nah sakti. Ya. Kada papa bang nang sakti, nang tukang olah pelem lah, nang sakti. Bisa menghidupkan papai pulang. Nah, jadi bapak-bapak dan ibu-ibu, Allah memberikan ancaman kepada Bani Israel yang kalau kada taat menjalankan perintah Allah yang termaktub, yang tertulis di dalam kitab Taurat. Nah, itu. Kalau kita umat Islam yang tertulis, termaktub dalam kitab Al-Quran. Nah, itu umat Islam. Sama aja itu lah. Jadi ancaman-ancaman itu. Tapi bila kada mau minum obat. Itu bang. Jadi ayah tuh mengancam anaknya yang kada mau minum obat tuh mengancam dengan memukul supaya anaknya mau minum obat. Jadi sembuh. Nah, itu bukti kasih sayang ayah kepada anaknya. Kayak itu juga tadi Allah lawan hambanya Bani Israel. Kok ancam nah dengan mengangkat gunung diangkat di atas kepala. Tapi bila kada mau taat dilabuh gunungnya lah. Nah, dilabuh gunungnya hancur tuh bang, lemek tuh bang lah. Nah, kayak melabuh bom juga lah. Nah, melabuh, jangan melabuh bom, melabuh kantut gen abut lah. Melabuh kantut aja abut. Nah, siapa aja penumpang-penumpang nih di dalam taksi, nang taksi L300 ke Hulu Sungai itu. Siapa ini bekantut nih ja kada dadang kada ketahuan siapa nang bekantut dan kada dadang mengakunya. Nah, itu kada kawai hinip. Bekantut dalam taksi. Nah, abut orang maharit bawa kantut. Nah, ada yang mengomentari Jersaikong ini tahulah kantut ini berkaitan dengan adab. Nah, adab. Jadi orang bekantut ini kada beradab nih Jersaikong. Nah, itu. Jersaikong kantut ini berkaitan dengan sejarah hidup manusia. Nah, itu lah sejarah hidup manusia. Nah, gara-gara kantut nih orang bisa berkelahi ya, perang. Wah, itu. Jar supir di dalam hati kena dapat ku aja supir. Nah, sampai ke tujuan turunan penumpang nih bayar. Lagi dahulu tuh berbayar kan. Imbas sampai bayar. Wayah ini teh bila berbuat badolola berbuat bayar kada, imbas sampai hilang penumpangnya kada bayar. Nah, itu jadi harus bayar berdahulu. Nah, itu jadi Saikong bayar nah. Supir ini bahapal aja duit nang terkumpul tadi ditapaknya di tangan juga ditapaknya sambil bocap. Nah, je supir nang bakantut tadi belum bayar je supir. Langsung bakantut tuh beparang. Tuh nang 20-an tuh aja. Dicangangi supirmu hanya. Oh iya, ya sudah aja supir. Supir mah minan deui bener ya. Ini bang nang bakantut tadi kan. Nah, ketahuan. Wah. Di kayak itu aja politik supir. Nah. Nang bakantut tadi belum bayar. Kada sadarnya tuh jadi nang 20 ribuan tuh aja. Nah, dilihatin supirmu hanya oh ini bang nang bakantut. Nah, sudah ketahuan kan. Itu. Nah, bapak-bapak dan ibu-ibu, gunung diangkat, dianak di atas kepala, diancam supaya mentaati. Nah, itu ancaman Allah supaya mereka mau mengamalkan. Tapi bila mengamalkan, selamat. Mengamalkan ajaran dalam kitab Taurat. Tapi bila kada mau mengamalkan, kada selamat. Itulah ancaman. Masuk neraka, ya kan? Masuk neraka. Akal anak yang diancam itu belum dapat memahami kemaslahatan minum obat. Ya kalau kekanakan halus tuh biasanya yang halus tuh. Kalau sudah ganal paham mainnya. Lah kelas 6 pahamnya lah bahwa bila sakit tuh minum obat. Kalau halus tuh apalagi belum sekolah itu kalau kada diancamnya
kada mau minum obat. Itu lah. Jadi inya akalnya kada sampai lagi memikirkan kemaslahatan. Kemaslahatan itu artinya kebaikan inya seorang, gasan kebaikan inya seorang lah. Nah, jadi kalau kuitan tuh memadahi itu gasan inya seorang. Cuma kadang-kadang kakanakan ini kada mau paham lah. Itu kakanakan ini kada mau paham dipadahi itu. Nang tuha gin kakanakannya nih, maksudnya anak nih dewasa kada mau paham lah. Nah, gitu. Jangan berjalanan nakai aja. Nah, itu. Jadi kuitan tuh sayang jangan berjalanan, apalagi tengah malam, apalagi sampai subuh berjalanan ya kalau. Nah, itu kada maasi dipadahi imbah betianan hanya rabut. Nah, ya kalau kejadian bebas tadi. Nah, itu kejadian bebas, jangan nakai. Nah, itu tak betianan abur. Nah, itu bang lah. Kakanakannya kada maasi lah. Kuitan ini sudah memadahi. Nah, itu kakanakannya aja nang kada maasi. Nah, itu bang. Kalau maasi gasaninya juga kan harga diri terjaga. Kalau harga diri terjaga lalu kita tuh kan dihormati orang, ya kan? Tapi punya kita kada terjaga harga diri, kada kawa orang menghormati. Nah, itulah kada kawa menghormati. Nah. Misalnya Pak Haji ya. Pak Haji ya. Kita bedum enggak Pak Haji ya? Oh, kalau bisa aja Pak Haji, haram ya Pak Haji. Anak pian bedum Pak Haji menang. Oh iya Kak Haji sen. 4 ya Kak Haji sen. Nah. Ya kalau lama itu. Lama lintuk kena. Nah. Pak Haji aja. Kita menontonan enggak ke bioskop ya. Kada boleh aja sen, haram gitu. Nah, tapi Pak Haji gratis ulun membayari. Ayo aja sen. Nah, imbah gratis lalu anu aja lah. Nah, itu. Itu Bang. Nah, jadi bapak-bapak dan ibu-ibu kalau orang tua ya kan kuitan, mama, abah. Nah, itu memadahi anaknya itu dalam rangka untuk kebaikan anaknya seorang, kemaslahatan anaknya seorang. Belajar nakai. Nah, ya kalau baca Al-Qur'an nakai. Nah, hafalin nakai. Karena tuh bila inya bisa baca Al-Quran kan inya hafal, inya juga lah bagus. Nah, inya kena di akhirat selamat masuk surga. Nah, itu lah, itu bang. Kuitan memadahi itu sembahyang nakai, puasa nakai. Nah, ya kan, itu menjalankan perintah Allah. Akhirnya kasan inya juga kena supaya selamat di dunia, selamat di akhirat. Ya Pak. Nah, itu selamat di dunia, selamat di akhirat. Nah, jadi kuitan maancam anaknya itu untuk kemaslahatan anaknya seorang. Termasuk maancam kalau kada mau minum obat lah. Nah, memang akal manusia ketika itu, yakni pada masa Nabi Musa alaihi salam, belum sampai pada satu tingkat kedewasaan seperti kedewasaan seseorang yang mau bersedia meminum obat yang pahit dengan penuh kesadaran dan tanpa paksaan. Jadi rupanya maaf Bapak dan Ibu, otak Bani Israel ini kada tinggi. Nah, itu otaknya waktu itu kada tinggi lah. Nah, diancam-ancam gunung diandak di atas kepala sudah. Nah, kada mau juga misalnya menerima. Nah, kayak tadi disuruh minum obat tuh pahit kada mau. Padahal obat pahit itu gasan kesembuhan. Lah, gasan kesembuhan. Kalau stroop sirup apalagi BS, itu kada ini bibir melatupan bibir lah. Nah, panas dalam. Nah, itu monyong. Nah, itu lah. Jadi beda lah. Nah, minum sirup lawan minum obat. Nah, itu yang kada dipikirkan oleh bubuhan Bani Israel.
Itu pula sebabnya bukti-bukti kebenaran para nabi sebelum manusia mencapai tingkat kedewasaan berpikir, yakni sebelum kehadiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selalu bersifat indrawi. Indrawi itu artinya terlihat oleh panca indera, dirasakan oleh panca indera, kawa disaksikan oleh panca indera, dan terjangkau ya kalau oleh panca indera, bukan bersifat akli, nah, kada akal semata, sebagaimana halnya mukjizat Al-Quran. Jadi zaman itu tuh harus indrawi tadi. Indrawi itu dilihat lawan mata, dirasakan oleh kulit, dijapai oleh tangan, itu disaksikan. Bujur-bujur harus secara fisik. Nah, secara fisik, secara jasmani. Nabi Isa, Nabi Musa kah? Kan Nabi Musa itu diberi Allah tongkat nih. Ya kalau diberi Allah kemampuan tongkat jadi ular. Nah, itu fisik tuh kelihatan ularnya singganalan. Ularnya ganal pada derum. Ular Nabi Musa tuh ganal pada derum. Sedangkan ular si tukang sihir Fir'aun tuh halus-halus. Halus-halus kayak tihang meknena. No, jabubuhan tukang sihir Fir'aun melepas tali jadi ular, tapi halus. Nah, seikong melepas jadi ular, seikong melepas jadi ular. Lalu jar Allah, Musa, lemparkan tongkatmu itu, akan aku ubah jadi ular. Jar Allah Ta'ala, dilempar Nabi Musa, bak, dilempar. Bismillah, Allahu Akbar, jadi ular. Ganal kayak derum. Jadi ular nang tukang sihir Fir'aun tuh masukkan ke dalam muntung ular Nabi Musa nih. Nah, benganga. Nah, masukkan, masuk, tutupnya habis. Tukang sihir Fir'aun nang sadar, ular kita kalah aja ditaguk ular Nabi Musa, masuk Islam. Tapi tukang sihir Fir'aun nang kada sadar, tetap kada beriman. Tetap umpat Fir'aun. Ya manusia ini dasarnya kayak itu lah. Ada nang sadar, ada nang kada sadar. Jadi nang sadar itu otaknya jalan, akalnya jalan, pikirannya jalan. Ini pian ini dengarakan ulun ya Allah, terserah pian, ulun kada pernah memaksakan, pian mau umpati pendapat ulun terserah. Ya Allah, ulun kada ada memaksakan. Ini pendapat ulun sampaikan lah. Nah, ulun kada memaksakan umpati pendapat ulun, jangan. Pian harus mencerna lawan akal pian. Itu lah, ulun kada boleh memaksakan. Jadi jangan berpaksaan, turut ini, wajib ini. Wah, jangan, itu kada boleh. Agama kada berpaksaan. La ikra hafid din. Tidak ada paksaan dalam menjalankan agama. Itu Allah memadahkan dalam Al-Quran. Ya? Jadi kada ada paksaan. Nah, makanya karena kada ada paksaan, terserah memilih hendak beriman kah, hendak kada kah. Nah, tapi ada yang fanatik. Harus ini, kada kawa, kada ini. Wah, itu kada boleh. Otak orang kesian kada jalan, kada diberi kebebasan. Lah. Nah. Cuma Bapak dan Ibu kita ini biar walaupun diberi kebebasan, kita tetap menjaga adab, menjaga sopan santun. Lah. Kada boleh juga, maaf Bapak dan Ibu. Misalnya kita sarik lawan presiden, lalu presiden tuh kita sambati, maaf misalnya bungul, tambuk, bangsat, sundal, pendayungan apa-apa, itu kada boleh juga kayak itu lah. Itu kita kada beradab. Nah, jadi tetap dengan adab, dengan sopan santun. Lah. Maaf Bapak Presiden, pian ini nah menurut ulun salah. Yang bujur tuh kayak ini. Nah, itu. Jangan pian tambuk. Nah, itu ditangkap sidin itu. Kayak sama ini lah Habib Rizik tuh kada wani bulik, tahu kena nih bulik juga kan? Ujar habar anak bulik, ya. Munya wani bulik, nah, itu terserah aja bang. Itu kejadian menyambati Jokowi macam-macam. Kita boleh aja mengeritik tapi beradab. Nah, mengeritik beradab. Nah, itu kada apa-apa.
Siti Aisyah pernah juga mengeritik Nabi, tapi beadab. Ya Rasulullah, ujar bini-bini pian nina tabila tulak berjalanan itu nang dibawa saikong aja, kada digilirakan, maka bini pian banyak. Nah kayak itu. Jadi kan masih beradab. Kalau bang, ya Rasulullah, pian ini mentang-mentang harat, kada mau kayak itu lah. Nah itu. Nah, jadi tetap pakai adab, pakai sopan santun. Nah itu. Jangan kasar tuh. Lah. Habib Bahar bin Smith kasar juga, itu lah. Habib Rizik Syihab kasar juga. Nah itu kada pas lah. Harus ada. Nah, adab tadi lah, adab tuh Pak. Nabi kita aja kada pernah sidin, walaupun berbeda agama lah, itu kada mau sidin, kada beradab itu. Nah, bini Nabi tadi beradab, itu lah, itu ajaran Islam. Makanya itu yang dimaksud rahmatan lil alamin, supaya damai, kada kacau. Nah, kalau kada beradab tuh kada damai, itu kacau jadinya. Lalu kan siapapun yang diserang jelas saya sarik. Maaflah, jangankan Jokowi pian gen menjadi sambati ya kalau disambati nang kada baik tadi nyata sarik. Nah, itu. Apalagi presiden itu lambang negara. Presiden itu lambang negara lah. Nah, itu. Jadi tetap beradab walaupun kita tetap kada ada halangan untuk mengeritik, kada ada halangan. Sampaikan aja lah. Umar bin Abdul Aziz, lain Umar bin Khattab. Umar bin Abdul Aziz ini cucu dari Umar bin Khattab. Nah, buyut. Mamanya Umar bin Abdul Aziz ini cucu oleh Umar bin Khattab. Mamanya Umar bin Abdul Aziz ini cucu oleh Umar bin Khattab. Abahnya itu lain keturunan Muawiyah. Nah, abahnya kalau kada salah Sulaiman. Jadi raja, mati Sulaiman itu, lalu Umar bin Abdul Aziz jadi raja. Suatu hari bapak-bapak, ibu-ibu, Umar bin Abdul Aziz nih berjalan di kampung. Raja, presiden berjalan di kampung, tapi ada jenang kada pinando lawan sidin. Umar bin Abdul Aziz ini lawan pengawal berjalan sampai waktu asar. Singgah di sebuah masjid di kampung tadi. Umar bin Abdul Aziz tadi jalan, jaka kita tuh patroli lah, tapi orang kada tahu pada sidin ini raja. Jalan sidin lawan ajudan ini biasa aja juga pakaian, kada ada pakaian kerajaan, kada ada lah. Nah jalan sampai waktu asar, singgah sidin di sebuah masjid. Lalu anak sembahyang Umar bin Abdul Aziz tadi baudu. Umar bin Abdul Aziz baudu di pauduan. Kada besengaja haratan baudu, Umar bin Abdul Aziz tadi tersepak batis orang. Haratan baudu tu na tersepak batis orang. Orang nang kada kenal tadi bocap, ikam ni gila kah? Dinya. Wah kayak itu. Ikam ni gila kah aja, padahal ni raja nih. Ajudan anak menempeleng, ajudan nang sarik. Nah, nyapian bapak-bapak dan ibu-ibu, ajudan ini nang harat. Nah, raja atau presiden atau wali kota itu kada tapi harat, nang harat ajudan. Ulun lah maaf, anak bertamu wali kota misalnya Ibnu Sina. Assalamualaikum ya. Waalaikumsalam ya. Nang ajudan ya, wali kotanya di dalam. Nah, apa Pak? Saya Sarmiji Asri. Hendak bertemu wali kota. Adalah sudah berjanji Pak? Belum Bang berjanji. Kita polos saja. Belum Bang berjanji. Cuma aku penting banana anak bertemu. Kada kawa aja sidin sibuk. Wah ajudan ngolon. Padahal sidin bisa guring. Bisa berabah itu. Nah, padahal hanya sibuk. Nah itu ajudan nih paling harat. Nah termasuk Umar bin Abdul Aziz tadi. Baudu. Kada bersengaja tersepak batis orang. Lalu orang nang kena batisnya tersepak tadi, ikam ni gila kah aja, padahal raja nih. Nah, lalu ajudan nang sarik, hendak menempeleng,
Jadi Umar bin Abdul Aziz, sudah duduk jangan. Kenapa? Tuan dihinanya ujar ajudan. Kada aja Umar bin Abdul Aziz, inya menakuni aja lo menakuni. Ikam nih gila kah? Kan kayak itu kan menakuni. Coba alimnya tuh nah, Umar bin Abdul Aziz tuh alim bapak-bapak dan ibu-ibu luar biasa. Lah, alim. Kada sekadar raja alim siden. Itu siden memahami pertanyaan orang tadi. Ikam nih gila kah? Kan petakun. Jadi dijawab oleh Umar bin Abdul Aziz, aku kada gila, sudah selesai. Coba dilihatkan ajudan tadi, bakalahe. Maunya dilihatkan bakalahe. Nah. Jadi bapak-bapak dan ibu-ibu biasa aja lah, seharusnya kan dihina orang adalah. Itu ulang pemimpin yang bijaksana lah. Nah, itu. Yahudi masjid rumahnya kena gusur karena perluasan masjid di Mesir. Masjid Amr bin As namanya. Masjid Amr bin As. Amr bin As ini gubernur di Mesir, meluasi masjid nih kayak masjid kita nih diganale diluasi. Nah lah diganale diluasi. Waktu mengganane meluasi nih kena rumah Yahudi, tegusur rumah Yahudi nih. Jar Amr bin As biar aja. Nah, kipayakan rumah Yahudi itu kipayakan nya Yahudi juga ya Amr bin As. Nah. Jar Yahudi tolong Pak Gubernur, rumah ulun jangan digusur. Kada kawa, ini masjid umat Islam. Ikam sedikit, ikam kalah kada kawa. Ayo pian. Mantang-mantang gubernur nih Islam, Amr bin As lah jadi gubernur. Harat meluasi masjid bagus bang lah. Tapi itu rumah orang kayak apa? Lah rumah Pak Haji Nian. Tegepak gitu lah, mau mengganali misalnya. Nah itu. Tapi ganti rugi itu ya Allah. Nah diganti, jangan ganti rugi, ganti untung. Ganti rugi. Itu lah pajinian. Ganti untung. Nah, kada ja Amr bin As tetap rumahnya gusur, ganali masjid. Ganali masjid. Si Yahudi ini ke Madinah, dari Mesir ke Madinah. Sampai ke Madinah ada orang duduk di bawah pohon, bajunya tambal, jaka istilahnya tuh tambal 1000, tapi kada sampai bang 1000. Pokoknya bajunya tuh banyak tambalannya. Halo bos, ya Yahudi lah lawan orang yang duduk di bawah pohon nih. Halo bos, apa? Ya Presiden. Pian kenal lah lawan Umar bin Khattab, kenal janang di bawah duduk di bawah pohon. Di mana rumah Umar bin Khattab tuh jadinya. Misalnya menunjuk nah rumah Pak Haji Anang misalnya. Tuh kebagusan lah. Nah itu misalnya. Nah udah itu jadinya. Lalu Yahudi ini berjalan, Umar bin Khattab jalan belakang. Jalan belakang ke rumahnya. Nah, mengatok Yahudi, tok. Ada orangnya kah? Dibukai. Umar bin Khattab membukai. Di sini ialah rumah Umar bin Khattab, jangan baju tambal 1000 tadi. Nah, maka ikam ninang duduk di bawah pohon tadi, iya, mengadu lawan Umar bin Khattab. Apa aja Umar? Kaduannya apa? Ulun itu nabi si rumah di Mesir, gubernur pian melebari masjid. Ketika melebari masjid itu kena rumah ulun digusurnya, dibabaknya, dihancurnya. Nah jadi ulun mengadu lawan pian kayak apa? Kalau pian bujur-bujur pemimpin yang adil kayak apa? Nah? Lalu jo Umar bin Khattab ambil tulang di muka rumah tuh. Nah di muka rumahku tuh ada tulang. Nah ambil tulang, lalu tulang tadi digores oleh Umar bin Khattab lawan pedang. Nah digores pancang. Bingung Yahudi. Ya Umar bin Khattab, nih nala tulang nih sudah begores, jangan dibuang-buang, bawa balik ke Mesir, julung lawan gubernur Amr bin As, julung. Ujar Yahudi, ulun ke sini minta keadilan, kada dijulungi tulang. Nah, itu
Kada aja Umar, iya itu pokoknya bawa aja. Sampai ke Mesir pulang. Datangi gubernur Amr bin As. Amr bin As, ulun semalam bertemu Umar bin Khattab, khalifah pian di Madinah. Nah ini sidin berkirim tulang. Imbah menerima tulang Amr bin As tadi, bapak dan ibu mbah menerima tulang, menggatar, menggigil tuh bang. Bingung lagi Yahudi. Yahudi hebat banget tulang nih. Membuat Amr bin As sebagai gubernur menggatar, menggigil, mana asi 5 buting, menggigil lah itu. Mana subuh, mana ba'asi, subuh ba'asi juga hebat kita nih. Nah itu bang. Tapi nyaman subuh ba'asi ya Allah, jadi sembahyangnya sejuk. Nah itu bahkan bisa teguring, bisa kada ingat lagi buku kunut. Nah, bapak-bapak dan ibu-ibu. Si Amr bin As tadi kan menggigil nih, menggatar mbah menerima tulang. Lawas, lalu baik sadar. Jar Yahudi betakon, wahai Amr bin As gubernur, pian kenapa mbah menerima tulang nih menggatar, menggigil kenapa? Ikam ja Amr bin As kada paham. Nih pesan tulang nih nah. Pesan tulang nih paham lah ikam. Kada paham ja Yahudi. Nih nah gara-gara ikam mengadu. Gara-gara ikam mengadu lawan Umar bin Khattab, aku ditagurnya nih nah lewat tulang. Apa tagurannya? Amr bin As ya Umar bin Khattab, ikam jangan harat-harat di dunia nih, kayaknya ikam sewaktu-waktu kayaknya jadi tulang. Kan itu kita nih jadi tulang. Nah itu satu, jangan harat, kayak apa aja haratnya jadi tulang kita. Nah, yang kedua, di tulang tadi kan begores lawan pedang, bakas digores dengan pedang. Apa maksudnya? Jar Amr bin As menjelaskan lawan Yahudi, maksudnya Amr bin As ja Umar bin Khattab, ikam harus berlaku lurus, adil seperti garis yang ada di tulang nina. Tabila ikam kada adil, ikam kena kutimpas. Nah ini ditimpas itu nang bahayanya. Lalu menggatar apa lalu jar Amr bin As, yuk bangun akan rumah Yahudi, kada jadi kita mengadakan perluasan, kada jadi, bangun akan aja. Kasihan. Coba pian. Akhirnya Yahudi tadi masuk Islam. Bahkan rumahnya tadi disedekahkan, diwakapakan, gasan perluasan masjid. Nah, itu bisa Pak Haji nian kena menjulung juga. Nah, coba Bapak dan Ibu, hebatnya Umar bin Khattab nih nah hebatnya memberi peringatan lewat tulang di garis saja lawan pedang, ya Allah. Itu. Ada kita kada payu nang kayak itu tuh, kada payu jarang lah. Paling buai ada kisah nang payu tuh, jar abahnya. Ding ja abahnya lawan bini. Nih telapak tanganku nih kada ada ciri bebini 2. Telapak tangan ikam kada ada ciri di madu. Tapi telapak tangan anak kita ada ciri bemama 2. Jar nang bini nih. Apa jar nang laki nih. Telapak tangan anak kita itu ada ciri bemama 2. Iyakah jar bininya? Jar bininya nggih bujura di telapak tangan pian kada ada ciri babini 2. Di telapak tangan ulun kada ada ciri ulun di madu. Di telapak tangan anak kita ada cirinya bemama 2. Cuma di telapak tangan ulun ini ada ciri menimpas pian jarnya. Habis kaduan itu bang lah. Hanya tahu hendak bebini aja. Nah jadi bapak-bapak dan ibu-ibu kan tadi itu luar biasa keadilan Islam di bawah pemerintahan Umar bin Khattab, sekalipun Umar itu dihina oleh Yahudi tadi. Ini jo khalifah baju tambal 1000, khalifah lah aja duduk di bawah pohon, orang di mobil mewah, ya lah. Itu coba.
Umar bin Khattab tuh Bapak dan Ibu dalam riwayat saking sidin ya bahasa weh ini kada korupsi itu. Saking kada korupsinya sidin tuh sampai yalah 4 jua berhutang nukar gandum. Itu gasan mencukupi keluarga. Bebaya pas gaji sidin jadi khalifah. Jadi jauh kadusah. Pokoknya aku tetap jadi khalifah biar kadusah dinaikkan gaji aku. Wah, kalau ini berabut naik gaji. Ah, itu coba pian. Saarik Sidin anak meninggal lah. Sidin ditombak kan waktu imam subuh, tak ditombak. Belum mati, masih hidup sehari. Sebelum meninggal Umar bin Khattab itu didatangi oleh sahabat-sahabat utama. Wahai Umar bin Khattab, tolong tunjuk khalifah pengganti pian, anak pian, Abdullah bin Umar. Apa jawaban Umar bin Khattab? Cukup Umar Saikong aja yang pernah jadi khalifah. Jangan lagi keluarga Umar, cukup Umar Presiden. Wah, itu. Coba wayah ini, maaf lah anak Jokowi becalon. Nah. Ya lah, calon wali kota Solo. Itu Umar bin Khattab anak Sidin ditawari oleh sahabat-sahabat utama, ditolak Sidin karena mau Sidin jangan ada lagi keluarga Umar jadi khalifah, cukup Umar bin Khattab satu. Wah, itu silahkan pian baca itu riwayat-riwayat tentang Umar bin Khattab itu kalau ada bukunya lah. Nah itu. Nah artinya apa? Ini Umar bin Khattab, Umar bin Abdul Aziz dihina orang gak ada apa-apa lah, biasa aja. Nah itu. Nah tapi kita ini juga perlu sadar. Nah kita nih harus ada adab lah. Nah menyampaikan itu lah aspirasi kepada gubernur, kepada wali kota, kepada siapa termasuk presiden dengan sopan, dengan adab. Nah, boleh mengkritik kada ada halangan, itu hak kita sebagai warga negara lah. Nah, itu. Nah, kembali tadi Bapak dan Ibu, kalau tadilah apa nih tadi? Nang umat Nabi Musa tadi Bani Israel itu tingkat kedewasaan berpikirnya belum lah, itu harus dengan fisik. Ular dengan ular juga. Nah itu bang, Nabi Isa diberi mukjizat oleh Allah bisa menyembuhkan, bisa menghidupkan orang mati. Nah itu bang, harus kayak itu. Tapi bila kada kayak itu, umat nih kada mau mengikuti lawan nabi-nabi tadi, kecuali Nabi Muhammad. Nabi Muhammad dengan akal, yaitu Al-Quran. Al-Quran ini semuanya masuk akal. Kada ada yang kada masuk akal. Jadi Al-Quran ini berpikir. Kalau yang lain Taurat, Jabur, Injil itu dengan bentuk fisik. Ular, tongkat jadi ular, lautan jadi daratan, itu fisik gitu. Lah, nah itu harus ditampaikan itu. Nah, harus bisa menyembuhkan orang sakit yang asalnya buta bisa sembuh. Itu bubuhan Nabi Isa tuh. Menghidupkan orang mati zaman Nabi Isa, hidup mati pulang. Wah itu lah. Nah, tapi zaman Nabi Muhammad kada perlu menyembuhkan orang sakit, menghidupkan orang mati, kada perlu zaman Nabi Muhammad. Al-Qur'an supaya tingkat berpikirnya ini lebih dewasa. Nah itu. Coba pian bayangkan bubuhan jahiliyah tuh. Seorang mau olah berhala, seorang juga menyembah. Hah? Mau olah berhala, seorang menyembah. Nah, sembah. Om Santi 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 Om. Wahai Tuhan, ulun nih anak berdagang ke Palangkaraya, kira-kira beruntung aja kah? Nah, gitu. Nang dipenderi mati, nang ada penderi itu. Itu lah. Nah, jadi akal nih dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Masuk akal kada. Nah, itu ditempeleng gen berhala tuh kada melawannya lah tempeleng. Nah, itu Tuhannya. Nah, itu bubuhan jahiliyah. Nah, sampai Nabi masuk ke Ka'bah 360 buah. 360 buah berhala ketika Nabi masuk hancur semua. Nah, itu akal tuh jalan. Artinya apa? Ini kada
kada diridhoi Allah Subhanahu wa taala, dan ini kada berhak diangkat jadi Tuhan. Tuhan itu adalah yang maha kuasa, nang gaib yang kita kada kawa lah. Nah, kada kawa membayangkan kayak apa Tuhan tuh, munya sama lawan kita lain Tuhan. Nah, itu. Pokoknya kita yakin Tuhan tuh ada, maha kuasa, maha segala-galanya, maha menentukan kita ini. Nah, itu aja lah, kada ngalih kada. Nah, jadi Bapak dan Ibu, kehadiran Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam selalu bersifat indrawi, terlihat dan terjangkau panca indera lah. Nah, itu panca inderanya maksudnya akal bisa menerima lah. Nah itu lewat Al-Quran. Nah, namun untuk kesekian kalinya orang-orang Yahudi enggan dan ingkar janji, sehingga Allah mengingatkan mereka lagi. Nah, bubuhan Yahudi itu ya tadi kada memenuhi janjinya untuk menjalankan perintah Allah yang ada dalam kitab Taurat. Akhirnya kebinasaan yang tercapai. Nah, ayat selanjutnya ujar Allah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Summa tawallaitum min ba'di dzalika falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuh lakuntum minal khasirin. Artinya, kemudian kamu berpaling setelah itu, maka kalau tidak ada anugerah Allah dan rahmatnya atas kamu, niscaya kamu tergolong orang-orang yang rugi. Nah, jadi ternyata Bani Israel tadi Bapak dan Ibu berpaling. Artinya apa? Kada taat lah, kada menjalankan perintah Allah. Ujungnya Allah menyebut kamu termasuk orang-orang yang rugi kalau kita kada menjalankan perintah Allah. Dalam surah Al-Asri kan sudah dijelaskan Allah. Itu karena dalam tafsirnya ada juga tapi jauh lagi. Nah, jar Allah, wal asri, demi masa, demi waktu. Ini waktu nih. Waktu kan berjalan terus nih. Mbah ini Isya, kena terus subuh, kena zuhur, nah asar tuh putar terus nih. Ya kalau. Nah, demi waktu, demi masa. Oh jar Allah. Innal insana lafi khusrin. Sesungguhnya manusia ini benar-benar dalam kerugian. Jadi kita manusia ini Bapak dan Ibu rugi berataan lah. Tukang beca rugi, tukang ojek rugi, dokter rugi, ustadz rugi, ya, pedagang rugi, siapa aja rugi. Siapa nang kada rugi? Illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Yang kada rugi 4. Tapi yang keempat ini kada boleh dipisah. Yang 4 ini tetap berkaitan. Siapa-siapa yang 4 ini? Illal ladzina amanu, yang kada rugi itu nang beriman. Lah, jadi kalau nya beriman tuh kada rugi, percaya lawan Allah. Wa amilus solihati, beramal saleh, itu kada rugi. Kita nih salat 5 waktu nih amal saleh. Wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Yang selalu saling menasehati dengan kebenaran dan selalu saling menasehati dengan kesabaran. Nah, itu yang kada rugi. Selain yang 4 nih rugi dalam hidup itu. Itu kena insya Allah penjelasannya lah. Isa sudah. Kita cukupkan dulu sampai di sini. Al-Fatihah. Naudzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Iyyaka